una vez más, otra ruta conquistada más. Ahora sí que lentos pero seguros. Ahora me vine aquí a Bosque de Aragón. Ahora sí que muy bonito para correr aquí, muy buen nivel. Aquí la gente pues se va jalando para que agarre uno buen paso. El lugar muy bonito. Ahora sí que ahí está, para que se den una idea cómo está. Se presta para correr, ya sea aquí por la vereda o allá arriba en la gravilla esta roja. 25 kilómetros hoy, 25 kilometritos hoy nada más, porque igual ayer corrí 19 y ahorita 25. Sin querer agarré buen pasito, no muy veloz, pero muy buen paso. Así que hoy nos estamos viendo. Ahora sí que 20 kilómetros de la altura de Constitución aquí, 20 kilómetros, todo Ermita Iztapalapa hasta eje 3 Troncoso, agarrar eje 3 Troncoso, todo derecho hasta acá, hasta Avenida Central. Inclusive me bajé por abajo, ahora es que me bajé por abajo del puente del circuito, porque si no me tengo que ir a dar una vueltezota. Ya encarrerados, agarré por abajo del circuito interior y aquí estamos. En 20 kilómetros llegué aquí y aquí le dimos la vuelta, casi son unos 5 kilómetros, ya cerré, ya vamos acabando. 25 kilómetros, Bosque de Aragón, muy buen lugar para correr, muy buen lugar. Ahora sí que saludos, échenle ganas. Una vez más, Evas, ahí estamos, te espero, ya sabes, cuando quieras y puedas y te sientas bien, ya sabes, yo te espero, tú nomás me dices qué onda. Y a correr se ha dicho. Lucy, abrazos, bonito fin. Flaquita, te amo, gracias por el apoyo siempre, te amo mucho, son mi vida ustedes tres. Anita, Karen, Flaquita, Giselda, te amo. Buen día, gracias por el apoyo y por aguantarme. De que diría el buen apá, de que me pierdo todas las mañanas, los fines de semana para hacer unas rutas perronas. Pero pues ahí estamos, muy bonito el recorrido. Ahora sí que muy bonito lugar. Ahorita ya a descansar se ha dicho. Estamos viendo, buen día. Capulines, ahí nos estamos viendo, primero Dios. Ahí nos estamos viendo. A ver si por ahí nos encontramos en los puntos cardinales. Cardenales, voy a decir, estoy pensando en los cardenales de Nuevo León. Puntos cardinales. Nos estamos viendo, buen día. Saludos, amiguitas del Soli, compañeros, amigos de la Concha, amiguitas. Que tengan un buen día. Nos estamos viendo. Y listo.